E mentri firriau la spada all'aria e desi un corpu accussì tremendi chi si Rinaldu non faceva un savutu, era pirdutu, era missibilmenti. Ma chiddu però si pigghia a rivincita e ci dici: Vabbè, sì, ora va, si m'hai saputu fari tanti picciuli, signu ca tegnu tanta abilità. Ma tu, ca tuttu ca si putentissimu, parenti di lu stissu imperaturi, eccu ca si riduttu a peri scausu comu si fussi un tintu muraturi. Taliati allo specchio, gran ridicculu, viditi questo tuo nasone storto, appi ragiuni la leggiadra Angelica ca nun senti pi tia nuddu trasportu. Aspetta, aspetta, ca m'abbasta l'animu, con un corpo solo della mia fusberta, di apparaggiarti questa tua proboscide. Così dicendo si inquartò alla svelta, fece girare l'arma come un animalo e quando s'addunò che solo vento che procedeva rinfriscava l'aria, fece calare lesto il suo fendendo. Orlando arriniscìu a pararlu subitu, chi, avendo ntisu pria la friscanzana, s'avia quattatu e modu energicu avia alzata la sua tullintana. E quannu s'addunò che nello scillu la spada di Rinaldo avia ziccatu dintra terrenu e nun putia nesciri, dissi: Putenti Diu sacramintatu, ecco arrivata l'ora tua pre nobis. Rinaldo, ti puoi fare tutto a butto. E con un corpo di spalancia di supra lo buttò a terra quasi tramortutu. Ah, ah, vili, dissi quello nel so sirisi, comu si fora un attu surianu. E questa è la tua omertà? Che vuoi ferirmi mentre che sono senza spada a mano? Ah, sì, t'arricanusciu, fitentissimu, potenti, vile e figghiu di baggianu. Un fusti tu ca ci facisti l'agguatu ad Atalmunti sutta la fontana? Prenditi la distanza e se si abili, venici faccia a faccia, pugnu a pugnu, ca t'arriduciu questa faccia gialina e tapiata peggio d'un cutugnu. Sì, spavaldoso che tu sei, ci arreplica Orlando il paladino. Ma eccomi qua, ti voglio mostrare il mio terribile brando e la forza di codeste mani. E così detto, tutti due s'arrassano, prendono ciato e con le quattro braccia alzano le spade sopra i crani e ognuno si parte in atto di minaccia. Succede l'urto, le due spade si incrociano, satano l'elmi soi ben presto rotti e cadono storditi ambo all'unisono per 7 giorni interi e 7 notti. Bravo!